mwaramutse inshuti zacu cyangwa abavandimwe bivanye n'aho muherereye. Ku mazina yanjye nitwa Rubegeraza, ayo bakunze kumwita ni Bitre and the Flow. Tukaba turi hano kubamenyesha ko twakoreye YouTube yacu cyangwa chaîne ikaba yitwa Fofo and Bitre TV. Ni chaîne igiye kuzazicaho amakuru atandukanye ari muri showbiz Nyamurenge, amakuru avugwa cyane ndetse n'izindi nkuru zigiye zitandukanye zo hirya no hino. Hama twifuje ko mwadusapotinga mu buryo bwose bushoboka, aribwo subscribe and share, kandi mukora ibisabwa kugira tumucikwe n'ibiganiro bishasha. tubafitiye ibiganiro full n'ibindi byose mushaka muzoza muratubwira muri comment, kandi n'ufite igitekerezo atubwire, ariko mudushigikire abavandimwe, turabasabye cyane. Ubumwe nizo mbaraga, nicyo babwira umusa. Turi kumwe twese birashoboka. Buriya nuze subscribe yawe ni ingenzi kuri twe, kandi nawe ndizera ntuzicuza kuba waradukurikiranye. Uzahakura ubumenyi, uzahakura donke ni vibe kabisa cyane. Turabararikira gukora subscribe, hama mubone ibintu bishasha bigezweho byigisha ndetse n'ibindi byose ari byo mu gihugu iwacu n'ibya hano byose kabisa tuzabibagezaho. Kubwo umutekano mukeya ntabwo tukivuze, ariko wenda murakizi. Asigaye turabakunda cyane, kandi mudushikire abavandimwe, turabasabye. Fofo and Bitre barabidusabye abantu benshi, none tukaba twaje ku bwanyu. Asigaye mubikore ibyo twabasabye, dutezanye imbere muri bwa bumwe kabisa. kandi ntabwo turetse ku yandi macano, turakomeje cyane ni kuri yacu ikaba yitwa Fofo and Bitre TV. Ihuko kabisa. Asigaye turabakunda cyane. What's up people, what's up? Meze fresh, amatwe na amahoro kabisa. Nkuko mubibona turi kuri tele, twagiye kubashakira amakuru, tugeze ku nyubako yahiye. Mujene kabisa yiturikirije mu nzu, ko mubibona. Erekana umwotsi, dore ariko kibisanzwe polisi yabaye hafi iratabara, dusanze atarasha gusa ikoresha nzo byahiye. Twiyemeje kuza tubagezaho amakuru agezweho mu gisagara ndetse n'ibindi byose tubagezaho. Ciao. See the outfit, see the look. Vimependezo wewe, vimependezo bro. See the outfit bro. Bombo taji na den. Swag bro.